te alnichan ja mahtanil yun Dios ja la yabat kahwaltik te achish te kerem te anichane la yabat akab te melek yotane o te malek yotane sigue janish anichan mabayashgelon te maispihil o te maispihil te me huyo no pun o te ma huyune sigue janish anichan mabayashgelon hasta que chamat bahel sigue ja anichan Hayun hamukul tarea tahtoholtik te yahtohob testik te alnichane mawa haitas cuentas noptesel te maestro etike te maestro ejanas llaves nop ciencia matemáticas geografía historia pero de acá betikias nop te as ushuyotan te as la maliyotan te as na ich el tamuk te yantike te as chun te kahwaltike jaat me aita cuentas noptesel mahauk te maestro etike te mi escopon kahwaldik o te mascopon kahwaldike ja meta cuentas noptesel ma bajatas cuenta te pastor yun te iglesia o te obispo ma aitas cuenta jata tarea jata cuentas noptesel te chune kahwaltik te skopone kahwaltik te lekyotan te lekstalel jata tarea bi hayun yaskan yakka kotantik me noptesel me achishkeremetike pero jaat me el tatilate haya tarea te me yakub el winikat yash yakubat yash yakub de anse o de winike jaat to balja te kereme te achishe mai bishukat walta tohop te swane meler yakub el winikat jala wakta nopel te yash yakub te kereme pero te kereme te achishe Hashan masias helau tapas el yun Shotstun te drogas Jalayil mal ejemplo tas tohol te state o te snane Hayun te skopka hualtiga yalta manti Efesios 6:4 Ja este sme statesh mame shawak bolo buk yotan te awalan chanike Kol te seitas cuenta te tohob de sel, soktitzel, yun te kahwaltike. Binu te aite aka bolob te sbeyotan te anchane. Bayel te anchane te mashuyun spasel, mashuyun yalel te yatelesh abot yun te maestro o maestra. Hayun te karatuto hela walbelo ankere mashtunat may bikana. Hilta yotan, hiltas pensar, jaat la wuz imbes pensar te achishe te kereme. Hayun, ay mehtarea etiktas pasel haini. Ya cambies un favor. Te me la pasi que, ja me abunik. Hugo vueltas lota la no punte keremete achishe. Halbe ya kerem achish kushata kotan. Mecha había un abrazo. Aunque muko achishish muko keremish. Hay unisca pastulan y hasta la wilta vanti aita no pun. Mambe yeta junus refresco, junus torta, junus wel, galleta, mambe yeta lel. Hijo, hija, achish kerem, takabata waal. Ay, meine ya, shilta yotan me achish keremine. Ma puerto tanto consejo, tanto shkopohatla kopkakan. Te achishe te keremi yilat bingilatal te jate, si jabes jate, kashpur ilim bayash kopohat, kawal ishta kopiash yakubat, banti estalte lekil ejemplo, si jate mabalekata.
Tali tabalo milali. Hayo hay algo de Efesios 6:4 abi. Masahim me yo tan me achishe me kereme. Y te me jovo yimis te kereme te me aiste Yakubel. Aista bolo bel te kerem te achishe. Te me ka maje ka wabi chico te yashans ilin bayel yun yash bolo san yo tan yun. Mashu ista tohop te selta oranas. Pero yashuda tohop te sel. Kada lek ay opo hansok. Halbe yate kushya ka waite binyas pase. Per halbe yame ta hamal te kushta wotane. Como te melek yatele, hanichan. Te malek yatele, hanichanish mabaya shkelon. Ik abael ta shunel kahwaltik. Te me hat masak an un kahwaltik te hat muk atishe. Te mail tatilatish. Hato balisha te achish kereme manish bash bata. Akayilate ka kopon kahwaltike. Nuba teuga ka kopona kahwaltik. Tas tohol te achishe te anich ane te kereme. Y te me ayilate. Yashk ohtas pensar, yashk ohta yotan. Y ya meshkelon stalel te achish kereme. Tarea tikabi. Karel tikabi. Hay veces bahema votan das nopel te política minyan, pero gilema un te mero a tarea, te mero a watele yaut kahwaldik tabantiana, te katohop te este achish te kerem. Kahwaldika como escolta yatas tohop te sel. Sukmames chaita votan. Te atarea aitome. Hatome hua un a tarea a. Temlas tayatel a is familia. Y repenta mati geslah tarea tika. Hatu yaslah a te me chamu tikishe. Aiksmuk la botan. Te Dios el yawata mahtan. Hate anich ane. Aishtak ab. Nopte same. Ik ame ta behe tik yun te kahwaltike. Khaneme chebe. Mukul be. Soktut be. Khamesha wik te ate achish kereme. I had ni mika lobe sit. Te binkat umbete yotane. Yanto vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sammy Chikoj, en YouTube, Sammy Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.